tikufuna tikulandireni ku presentation yathu imene tikuti warfare over the matter. Ndiye tikukamba za mkangano pa nkhaniyo. Taona kale mu presentation yathu imene timaona the divine sonship. Umulongo ndiwo mwana wa Yesu Kristu. Kuti noyene naye anasimikiza ali kotheratu kunena kuti Yesu Kristu ndi mwana wobadwa nthawi za nthawi. Ndi mwana weniweni wa Mulungu ndipo ali ndi Mulungu chifanana badwa. Ena anasimikizira chimenechi ndipo timafuna tunaona kuti tikamakamba za mkangano wa Mulungu. Kodi mkangano wakulu umenewu okhuza mwana wa Yesu Kristu unayambika bwanji kumwamba? Ndiye tiona mu phunziro limeneli zimene zinachitika kumwamba ndipo tionanso zimene Ena anakamba pa nkhani imeneyi. Ndiye tikuwerenga pamenepa mu MS 86 imene inayambira mu 1910 August 21 page August 21 mu chaka cha 1910 paragraph 30. Aonera kuti Lucifer anali kulimbana, anali ndi ulemerero mabwalo akumwamba ndipo amalimbana malo achifupi ndi Mulungu amene pamakhala Yesu. Kenako amafuna akhale ngati Mulungu koma sanakaonesa kuchita chimenecho. Lero werenganso mu MS 86 mu chaka cha 1910 August 21 paragraph 30. Aonera kuti Yesu anali mwana wobadwa yekha Mulungu. Ndipo Lucifer ngelo wakuwalawo anabweretsa mkangano pa nkhaniyi kufikira anafudikapo nyede pasi. Mwanjira ina tikuthaona kuti Lucifer kumwamba nkhani imene amakangana nayo amafuna akhale pamene Yesu Kristu ali, malo amene pali Yesu Kristu. Tiona malo ameneyo Yesu Kristu anapeza chifukwa iyeyo ndi wobadwa yekhayo, ndi mwana wobadwa wa Mulungu. Ndipo pa chifukwa chimenechi Lucifer anayamba kukangana ndi nani? Ndi Yesu Kristu. Anabweretsa mkangano pa nkhani imeneyi yoti Yesu ndi mwana wobadwa wa Mulungu. So Lucifer amene kukangana ndi Mulungu pa nkhani imeneyi. Ndete tionene pa Bible kuti bwanji imene pa Yohane chapter 8 verse 44 akuti ife ino muli ochokera mwa Atate wanu mdierekezi, ndipo zolakalaka zake za Atate wanu mufuna kuchita. Iyeyo anali wambanda kuyambira pachiyambi ndipo sanayime mchoonadi, pakuti mwa iye mulibe choonadi. Pamene alankhula bodza alankhula za mwini wake, pakuti ali wabodza ndi Atate wake wabodza. Mwanjira ina Lucifer ndi wabodza, anayamba kunama kuyambira kuti mwamba. Mukuona amenepe Lucifer ndi tate wabodza, ndi tate wabodza amene amanena kuti chani? 1 chapter 2 verse 22 ali chani? Wabodza ndani koma iye wokana kuti Yesu sali Kristu. Iye ndiye wokana Kristu amene akananso Atate ndi Mwana. Mwanjira ina Lucifer amakana kuti Yesu Kristu ndi mwana wa Mulungu. Nkhani imene amakana nayo kumwamba, nkhani yayiboza imene inampangitsira akhale tate wabodza nditi ndimene. So chiphunziro china chilichonse imene chingabwere chokana kuti Yesu Kristu ndi mwana wa Mulungu, chimene chochokera kwa Satana, chochokera kwa Lucifer amene ali watate wabodza onse pa dziko lapansi. Ndiye tikupitiriza amene pa Kalata 42 mu chaka cha 1910 paragraph 4 aonena kuti angelo anachosedwa kumwamba chifukwa sadakagwira ntchito ndi Mulungu. Iwo anayamba kudzikweza okha ndi kuyiwala kuti ubwino wa makomedwe awo munthu wawo ndi khalidwe lawo zinachokera kwa Ambuye Yesu. Nkhani angelo anafuna kuti aphimbe kuti Yesu Kristu ndi mwana wobadwa yekha Mulungu, ndipo anayamba kuziona kuti samafunikanso azifunsanso Yesu Kristu kanthu. Ngelo mmodzi anayambisa mkangano umenewu ndipo anawukoka kufikira kunachitika kuwukira ku bwalo la kumwamba pakatikati pa angelo, ndipo anadzikweza okha chifukwa cha maonekedwe awo okongola. Mwanjira ina tiona kuti Lucifer ndi tate wabodza, anakana Atate ndi Mwana, anakana kuti pali ubale wina uliwonse. Ndiye pakukana chimene chichi chochitika nchani? Angelo onse anamusatira iye 1/3 pamene 2/3 inamukana iye ndi kusatira Yesu Kristu. Ndiye tiona chinkhondo chimene chipwirikiti chimene chochitika chifukwa kuti Yesu Kristu ndi mwana wa Mulungu. Mwanjira ina nkhani isi yaying'ono ya nkhani iyi ndi yayikulu, nkhani yobisa umwana wa Yesu Kristu. Ni nkhani imene inapangisa kuti angelo asamverenso Yesu Kristu, asiye kumumvera chifukwa cha atate wabodza Lucifer. Ndiye tikupitiriza amene pa mu Patriarchs and Prophets tiwerenge kaye letter 42 page 1910 paragraph aonena kuti angelo tawerenga kale imeneyo. Ndiye tiwerenge ni Patriarchs and Prophets page 38 aonena kuti nsanje ya Lucifer ndi kunamizira kumene amapereka kuti akazionesere yekha kuti ndi ofanana ndi Kristu
kunafunika kuti kubwerese statement imene imaonesa position yeniyeni ya mwana wa Mulungu. Ichi chinali chimozimozi kwambiri pachiyambi, koma angelo ambiri anaphimbika ndipo samaona chifukwa cha ziboza zimene zimabwera ndi Lucifer. Mwanjira ina, statement imene Mulungu anabweresa tinaona kale ku divine sonship, tionanso muno imene Mulungu anabweresa yofotokozera za mwana wake kuti ndi yekhayo osati awiri koma yekhayo amene angalowe mauphungu a Mulungu. Statement imene inaliona kwambiri kale, mwachifukwa tino Lucifer anamba kususa ndi kubweresa zina zosusana ndi Yesu Khristu ndi umwana wake. Mulungu anafunika afotokozerenso chinthu chikachiwiri kuti aliyense ngati akufuna aphimbike chifukwa wachita kufuna, koma osati chifukwa cha boza la Lucifer. Ndeti kaona amenepa kalata 189 chaka cha 1909 page 29 aona kuti no Lucifer mngelo wakwalawo amene ana wachiwiri kwa Khristu anaziganiza yekha kuti ndiye ndi ofanana ndi Mulungu, ndipo anayesayesa chifukwa akuti cha ulemerero wake ndi kukongola kwake kuti iye akhale wachiwiri kwa Mulungu, koma kenako kuti azikwanisa kuchita maplani a Mulungu. Ndikuti kapitiriza amene mu leta kalata imweyo akutiza feno Lucifer anazisankha yekha kuti akhala wachiwiri kwa olengayo, koma Yesu anali mwana obadwa yekha Mulungu. Mwanjira ina, Lucifer chokhacho chimene chinamuchosa kuti asakhale ndi kuthekera kumene ndi chifukwa iyeyo alibe Mulungu, iyeyo ndi olengedwa. So ichi ndi chinthu chimene chinavuta kwambiri kumwamba, ndi chimene chikuvutanso pakati pathu lero. Anthu kusafuna kuvomereza kuti alipo awiri, Atate ndi Mwana yekha, akubweresa wachitatu, zimene zikumpangisa Lucifer apeze mwayi woti atha kulandiranso kupembedzedwa. Tiye tionene pamenepa kalata imene yopitirira page 189 kalata 189 mu chaka cha 1909 page 29 kupitiriza nati no Lucifer anapanga nkhondo kumwamba ndipo samafuna kutenga udindo umene Mulungu anamuperekera kwa iye, ndipo chifukwa chino sadakafuna kutenga udindo umene unali pansi pa Mulungu, anagwa ku malo ake okwezeka ndipo wakhala ndithu ali pa dziko lapansi akulimbana ndi Mulungu kuchita naye nkhondo, ndipo ali ndi mphamvu yayikulu yokopa anthu ndi kuwanyenga iwo kuti akaononge miyoyo yawo. Ndipo pali ndithu zipani ziwiri, chipani choona ndi china chabuza. Ndiye tikuona samene pali Vivian Herald May 23 mchaka cha 1899 paragraph 9 anakuti no ndithu kalonga wa angelo akugwa anagwira ntchito ndithu kulimbana ndi mwana wobadwa yekhayo wa Mulungu. Angelo oyipa anagwirizana ndi anthu oyipa apa dziko lapansi, ndipo anagwirizana kuti akunge mphamvu zawo ndi kulimbana ndi Yesu kuti amugonjese. So taonana kuti no Lucifer nkhani imene akulimbana nayo tikamalimbana ndi Mulungu ndeti ni mbali ya Lucifer, tikulimbana ndi mwana wa Yesu Khristu chimene ndeti kugwira ntchito ya Lucifer. Ndimafotokozera anzanga nthawi imene ndikumba ndikaunda kucheza ndi anthu amene anachosedwa mpingo wa Seventh Adventist. Pana nkulina kanali president wa conference ku Honduras anachosedwa ndithu kufatira amakhulupirira Yesu Khristu ni mwana wa Mulungu. Ndi pana nkulina ake wako America tinkapanga conference call ya Google Meet. Ndiye ati yeyo pana nkulina akanafunsa mafunso ambiri okhuza za Trinity oti bathinthira sanga yake. Ndiye anangopanga like page iyo, anangopanga like page anachosedwa mpingo kompompo. Mwanjira ena mu mpingo wa Seventh Adventist mutathaka tuno busa sakhulupirira right, sakhulupirira ma reforms ena aliwonse atawapanga chinese mbusa koma sachoseda apanga chigololo ngati mwayi kuno kapanga chigololo amangopanga transfer papira kwinako pembe vuto koma tukungwamba one atino mbusa akhulupirira Yesu Khristu mwana yekhayo wa Mulungu amachosida popo fanyani fatino Satana wapimba ndithu anthu ndicho nade chimene chisakapezeke pakati pa anthu ake amu. Ndiye kupitiriza pamenepa pa ubatizo akuti chani Selected Messages volume 1 page 275 paragraph 1 akutiza ifuna no Satana anayaziyamikira yekha kuti no
akampangisa Yesu Khristu kuti akakayikire mawu amene anamuyankhulira iye pa ubatizo wake, ndipo akamuyese iye kuti akazifunse za mwana wake ndi kukayikira choonadi chimene chinayankhula ndi Atate, iyeyo adakapeza kupambana kwakukulu. Mwanjira ina Lucifer amaziwa tino Yesu ni mwana wa Mulungu, kufanana naye kumwamba. Kubadwa pa dziko lapansi Yesu Khristu ndikubadwa ndikumakula ngati munthu, ndimakula mu nzeru, mu mzimu ndi chidziwitso pakati pa anthu ndi Mulungu. Akuti Lucifer anabwera ndithu kukamuyesa mu chipululu kuti akakayikire choonadi chimene chinayankhulidwa kwa iye. Mwanjira zimene zinayankhulidwa pa ubatizo wake ndi choonadi, si bodza, si nthanunso, sizophipirisa. Lucifer amafuna Yesu Khristu azikayikire yekha. Akazikayikira yekha ndiyoti akulimbananso naye ndi Mulungu. Yesu Khristu adayamba kulimbana ndi Mulungu pano wakayikira mwana wake. Tiwerenga MS pamene pa Spirit of Prophecy volume 2 page 60 paragraph 2 anena kuti uyu ndiye mwana anga wokondedwa, mwa iye ndikondwera. Mawu amenewa ndi amene anasimikizira kuti Yesu Khristu ni mwana wa Mulungu, ndipo anaperekedwa kuti akaonese chikhulupiriro mwa onse amene anaona chinthu chochitika chimenechi, ndipo amafuna akakweze umwana wa Yesu Khristu kuti akamulimbikitse iye mu ntchito yake yolimbayo. Koma posaopa apa mwana wa Mulungu anaziveka yekha ndi umunthu, koma Yehova ndi mawu ake anasimikizira za mwana wake wamuyaya, ndipo ichi chinaonesera kuti ndipo kuzera mwichi chochitikachi akuti kuzera mwa Yesu Khristu Mulungu akulandira anthu onse kuti akakhale okwezeka kuzera mwa mwana wake. Haleluya. So tikutha kuona tuno Yesu Khristu ni mwana wa Mulungu, mwachifukwa anabwera kuzakhala ngati mmodzi wa ife, kukhala munthu. Tikuona kuti umunthu ukukwezedwa pamwamba potheratu kuti ife tonse tikalandira moyo wa mwana ameneyo tikakhale chifupifupi ndi mpando wachifumu. Malo amene Lucifer amawafunisisa ndi kuwataya, inu ndine tikuzedwa nanu titha kutchedwanso ana a Mulungu patili ndi moyo wa mwana wake. Titakhala ndi chifupifupi ndi Mulungu kuti iye akakhala Atate wathu, ife tikakhala ana ake. Ndiye chinthu chachipadera chachikulu chimene Mulungu atilonjeza inu ndi ine. Then mafuna atione pamenepa HLV page 355 paragraph 1 akuti chani mawu awa amene mpulumutsi anayankhula, ukhulupirira izi? Marita anayankha, inde Ambuye, ndikhulupirira kuti inu mwana wa Mulungu, inu ndi Khristu mwana wa Mulungu amene adza pa dziko lapansi. Akupitiriza, mwa ichi anavomereza chikhulupiriro chake mu Mulungu wake, ndipo kusimikizika kumene anali nako kuti iyeyo akwaniritsa zonse zimene ankalonjeza ndi zimwe zikamkondwetse iye. Mwanjira ina naona kale kuti Marita povomereza kuti Yesu Khristu anafunsa tuno, ine ndine kuuka ndi moyo, ukhulupirira ichi? Iye anati, ndikhulupirira ndi mwana wa Mulungu. Mwanjira ina mukamba za Mulungu wake, Marita anazo ati iye ali ndi Mulungu, ali ndi kutheka umene kufa iye ndi mwana wa ndani? Wa Mulungu. Tiye tionene wenepa HLV 512 page 4 aliyani HLV page 512 paragraph number 4 aonayo tuno pamene tsiku lakupachika limapita kumapeto panabwera ndithu umboni wina wovomereza umulungu wa Yesu Khristu. Pamene mpulumutsi amalira anaveka mawu ena akunena kuti ndithudi uyu anali mwana wa Mulungu. Tikutha kuona apo kothera tuno ngakhale ameneyo amene anali msilikali wa Chiroma anavomera kothera tuno Yesu Khristu ndi mwanadi wa Mulungu. Anavomera ndithu umulungu wake. So kukana umulungu wa Yesu Khristu ndiye tikukananso mwana wake. Ndiye tikutha kuona amene pa pages page 77 paragraph 1 miyala inamuziwa iye ndipo inang'ambika pamene analira. Ndithu chilengedwe chimene sichiganiza chinamuziwa Yesu Khristu ndipo chinapereka umboni za umulungu wake. Koma ansembe ndi olamulira sanamuziwe kuti ndi mwana wa Mulungu. So tikamakamba za umulungu wake tikamba za umwana wake. Zinthu ziwiri sitingazilekanise. Matrinitarians amachosapo umwana wake ndikumanama kuti akugwirisisa kwa mulungu wake, koma atamuchoseratu Yesu Khristu kuti ndi mwana wa Mulungu. So tufuna tuone maumboni azisogolera Seventh Day Adventists kodi akugwirizana ndi chinthu chimenechi kapena akusona nacho. Tikamawerenga za Max Hutton
amene analemba buku limene la Understanding the Trinity page 97 anakuti ubale wa pakati pa Atate ndi Mwana mu Mulungu ukufunika umvesesere kuti ndi nthano chabe osati zenizeni zoonadi. Mukuona pamenepa. So akulu awa Max Hatoniwa akususana ndi zonse zimene Ellen White akunena, ndipo akususananso tiona kuti akususananso ndi Bible. Tiyendipilizeni pamenepa. Pastor Frank B. Holbrook, Sons of the Times, July 1985. Frank answers. So akuti akuyankha mwa chuchuchu atiya zitha kufotokozerera ndithu ngakhale m'malemba kuti pamene umulungu unapanga plani imene yachipulumutso nthawi zamuyaya mbuyomu, ndithu tithaona anasankhanso maudindo oti iwo akachite mu plani imeneyi. Mwanjira ina akufotokozana pamene umulungu mwanjira ina kwa iwo akamati umulungu akamba za utatu ndi akukamba zera auti umulungu umene umapanga plani ngati munthu angazagwe timpulumutse ati iwo anasankhiratu iwo zakhala Mulungu Tate, Mulungu Mwana, iwe Mulungu Mzimu. Mwanjira ina zakhala Mwana ine Tate, mwanjira ina nzongopasirana basi. Kuona pamenepa ndiye tikaonanso mu Adventist Review mu October 31, 1996 anati tikuziona izi zofotokozeredwa mwachuchuchu. Plani yachipulumutso imakhuza pangano pakati pa utatu wa Mulungu, iwo amene amakhala ndi zonse zichitochito zonse za Mulungu zofanana, kuti akachotse tchimo ndi kuwukira mu universe ndi kubwezeretsa mtendere mmodzi mwa Mulungu amene anasankha ndi kulowa mu udindo wa Atate, pamene wina anasankha ndi kulowa mu udindo wa Mwana. So akulu awawa mu Adventist Review October 31, 1996 akunama ndithu ilili ndi bodza loyamba limene linali kumwamba limene akulibwereza mu Adventist Review. Izi zinzocheka kwa Satana osati kwa Mulungu iyayo. Nde pamenepa Sabbath School Study Guide Lesson 4 April 10, 2008 izi nzamukotali antena kamalenga kotali mafuna kufotokozera mwanjira ena mata amene mususa kotali. So kotali amakhala ngati ndithu analemba ndi Mulungu mwini, komano mumve zimene ananena kuti yani taganizirani inu kuti munthu amene tamuziwa kuti ndi Mulungu Tate abwere ku dziko lapansi kuzatifera ife, ndipo amene timamuziwa ngati Yesu Khristu anasa akhalebe kumwamba. Palibe chimene chidakasintha pokhapokha kuti tidakamuyitana wina aliyense mayina amene timayitana panopa. Mwanjira ina akuluwa akuyankhula zinthu zokuti zocheka kwa Satana weniweni. Fora apaona ati Yesu Khristu atakakhala kumwamba ndikatuma ndani Atate aja. Mwanjira ina iwo akunena Atate si Atate, Mwana si Mwana, nzongopakana basi kuti iwe Mwana ine Tate basi sizenizeni. Koma ine mukhulupirira zimene zonse akamati Mulungu anakonda dziko lonse lapansi ndituma Mwana ake, mukhulupirira zimenezo kapena mukhulupirira kuti Mulungu anakonda dziko lapansi nditumiza nzake? Kodi imeneyo ndi chikondi? Izi sizingakhulupirike kuchokera m'malemba. Izi nzoganiza za anthu atsogoleri a mpingo umeneyo a Seventh Day. Ndiye kotala imene Sunday tinapita dziko lonse lapansi anthu anakhulupirira zimenezi ndithu unaphunzitsana zimenezi zomvetsa chisoni. Tiyatipitizeni nditakuti chani atsogoleri amenewa. The Trinity in Scriptures by Gerard B. Fando, Biblical Research Institute, Silver Spring, MD, June 1999. Akuti chani amenewa umwana wa Yesu Khristu si wa ontological, sinza kuti sukukamba zamene iye anabwerera, koma ndi wantchito chabe. Kupulani yachipulumutso membala ena yense wautatu anangosankha udindo. So izizi ndi zimene Satana amanena zicha. Mukuona menepe? So akuti mutatu umene ali sanangosankha udindo. Mwanjinena Atate si Atate, Mwana si Mwana. Mwanjinena akuluwa zimakufotokoza zinthu ndikuti zichokera kwa Satana basi. So Adventist Today buku limeneli pa tsamba lawo la internet attoday.org, Nature of Christ audience uni mpingo wa dziko lonse lapansi ndipo okay, so pililiza ndiye pamene papa amakamba za anthu amene amakhala Yesu Khristu ndolengedwa. Ndikhulupirira amakamba za anthu a Jehovah's Witness, komabe amakamba za Yesu Khristu ndolengedwa. Adventist Today amapanga comment on ndiye mumve zimene
akangomenda tuno pali ndithu mpingo umene uli pa dziko lonse lapansi umene unakhazikitsidwa pa foundation yabodza yomwe atuno Yesu Khristu mwanjira ina ndi ochipereka kuposa Atate, mwanjira ina ndi olengedwa. Awa samayima pamodzi mu fundo yakuti Yesu ndi olengedwa, koma ichi chinali chikhulupiriro chachikulu chimene chinali cha anthu a Seventh-day Adventist pachiyambipo, kupatulako Ellen White amene anachoka kwa ma Trinitarian amene anali ma Methodist, makolo ake anali ma Methodist, ndi J.P. Prescott amene mawu ake otchuka anazapezeka mu buku la Desire Pages, mu mawu amene akuti mwa Yesu Khristu munali moyo osabwerekedwa, osapalidwa. So makosana amene a Adventist today akubweretsa mfundo zodabwitsa kwambiri. Nde ndimangofuna ndikupanga compare ndi zimene anthu akumalawi kuno kwa Trinity akunena. Anthu a Trinity amene atuniyayi seventh day makamaka Ellen White anayamba ngati one true God, kena kuno anazasintha kuzakhala na Trinity. Komano apapati tioneni bwinobwino, Ellen White makolo ake anali a Trinitarian, mwanjira ine anali Trinitarian pachiyambi, koma atayamba monga mu mpingo umene wa seventh day maombono osamaonesedwa, ma visions osamaonesedwa, amaonesedwa anthu awiri, Atate ndi Mwana nthawi zonse. Alright, tikaonanso vision yake ya ma early writings, Atate ndi Mwana, imene jasiku kamba za Trinity mwa mtundu aliwonse. Tikuona pamenepa ndeti kaona masomphenya amene achawo ali clear, ali straightforward. Ndeti zina atanachoka ku Trinity ndikubaya ku one true God, kenako ndo zatulukanso zabwaso ku Trinity chimene chinali chonali mapeta nthawi. Izi nzabodza zimenezi. Komanso tikamakamba kuti no mwa Iye munali moyo osabwerekedwa, osapalidwa, tikawerenga ndi Yohane 5:26 makamba chimozimozi, Atate ali moyo mwa Iye yekha, apereka kwa Mwana kuti akhale moyo mwa Iye yekha. Mwanjira ina tikamakamba za moyo umene ulibe chiyambi, moyo umene sunapalidwe, moyo umene sunabwerekedwe. Tionana kuno tukamba za Yesu Khristu ndi umulungu wake. Ndikutha kuona amene paona tuno Yesu Khristu pamene akubadwa akulandira moyo umene uli wa Mulungu, kukhala wake. Ne moyo ndi umene uli osapalidwa, moyo ndi umene uli chiyambi, moyo ndi umene uli wa Yesu Khristu. So izi zitaona kuti zinzaboza zichokera ndithu kwa Satana woyipayo. Ndipitizeni pamenepa. Tikuona pamenepa Revere and Herald April 17, 1883 akuti chani, inu nde uyuyu anali anali Little John amene amayankha zimene anthu amanena za ma Adventist, komano izi zimenenso ma Adventist amanena za ife anthu God. Ndipo yankha amene pakuti chani, akuti no, iwe kulakwa pamene kunati ma Adventist akuphunzitsa Yesu ndi olengedwa, iwe akukhulupirira mosiyana kuti Iye ndi obadwa kwa Atate, ndipo atha kutchedwa Mulungu ndi kupembedzedwa motero. Akukhulupirira kuti no maiko ndi zonse zimene zilipo zinalengedwa ndi Yesu Khristu molumikizana ndi Atate. Akhulupirira mwanjira ina kuti mu nthawi zamuyaya zambuyomo inalipo nthawi imene Yesu Khristu anabwera ndi kupezeka. Akuganiza kunena kuti Mulungu analipo pachiyambipo, Yesu palibepo, ndipo akuonera kuti no Yesu Khristu anabadwa kuchoka mwa Mulunguyo, ndipo pachifukwa cha ichi Mulungu ali ndi ubale ndi Yesu Khristu, kuti no Yesu Khristu ndi mwana wake wa Mulungu, ndipo amakhulupirira ndi kugwirisisa kuti Atate ndi Mwana ndi awiri, aliyense ali ndi umunthu wa yekha, ndipo akukaniratu chiphunzitso choyipachi cha Trinity chimene chimanena kuti no Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera ndi atatu komabe ndi amodzi. So aonani ma Adventist chaka cha 1883. Ma Adventist samaphiphiritsa, amalemba ndithu ma Adventist Review, kulemba ndithu kutumiza dziko lonse lapansi ndikuwauzirana anthu a dziko lapansi akulu, ifeyo sitimakhulupirira Trinity, koma tikugwirisisa umwana wa ndani, wa Yesu Khristu, kuti Iyeyo ali ndi umulungu. So ichi nchomvetsa isono lerolo ma Trinitarians amene ali mu Seventh-day Adventist makamaka ku Malawi amakhala pa forefront kunyoza ndithu, kuyankhula za mimbiri zoti kudakwaku mukamba za ife ndoneko zimene zilitiro. Mpaka lero nafunsa nato tatusani statement imodzi imene tinanenako bwachabwino, tinanenako nato Yesu Khristu ndolengedwa, palibepo statement imeneyo. Sindikuziwa za one true God ena kuti amakhulupirira yani, komana onse amene takumana nawo palibe pamene amakhulupirira zimenezo.
koma izo ndi maboza amene amangopeka cholinga kuti ayipise mbiri ya anzawo kuti anthu anzawo anthu asamvere. Tiye tionene menepa Uriah Smith mu 1897 buku lake la Daniel and Revelation akuti ya Uriah Smith, malembo sakuyankhula pena paliponse za Yesu Khristu kukhala olengera, koma mosusana ndi ichi akukamba kuti Yesu Khristu anabadwa mwa Mulungu amene ali Atate. So izi zimene ma pioneers amakhulupirira, zimene zili zoona, ndi zimene sene nditani ndikhulupirira. Ndi Uriah Smith akukamba m'buku la imeneyi page 430 Daniel and Revelation imene ndatoka ma 1897 nana kuti no, koma monga iye ali mwana ndithu simakoeternos ndi Atate. Manjirena tikamangama mu Trinity amangamba tiyo mwa Atate ndi Mwana ndi makoeternos. Manjirena alipo nthawi zonse limodzi nthawi za nthawi. Umano utaona kuno akuti chani Uriah Smith, ndipo ali ndi chiyambi cha mapezekedwe ake monga ngati obada wa Atate, ndipo ichi chikuonesa tino Atate analipo, Yesu Khristu palibepo nthawi imeneyo. Ndipo aona tino ntchito yonse yachilengedwe ikuoneka kuti Yesu Khristu anayigwira mogwirizana ndi ndani? Ndi Mulungu. So ichi chimene mapioneers amakhulupirira ndicho chimene sene ndikhulupirira lero. Sindikhulupirira ndipo sindingazakhulupirira Yesu Khristu wolengedwa, zimene zaboza amene ma false accusations. Ndipo if unto God sindingakhulupirira zimenezo, zifati zimenezozo ndizochokeranso kwa Satanaso. Tionene menepa Sons of the Times May 30 1895 paragraph ya unena kuti a complete offering kapena kuti ndithu ndipo anatino chopereka cha phumphu chinachitidwa pakuti Mulungu anakonda dziko ndipo anapereka mwana wake obada yekha, osati mwana polengedwa monga limene ali angelo, kapena mwana wochita pangida adopt ngati limene ali anthu ochimwa, koma mwana wobadwa muchifaniziro cha Mulungu, koma mwana wobadwa muchifaniziro cha munthu wa Atate. So in the Sons of the Times May 30 1895 paragraph. So ene atakulemba zimenezo. So night akuzowa tino non-Adventist ambiri akususana ndi 7th day pa chiphunzitso cha Trinity. So polemba statement iyi akuilemba kuti ikhale yomveka bwino kwambiri kuti no tikamati Yesu ndi wobadwa sitikukhulupirira kuti no tikukamba za amene amangambira ma Trinitarians kuti no anangopanga lero takhala mwanene iwe basi Atate. Ayi, sitikukamba za adoptionism pano. Sitikukamba soti Yesu Khristu analengedwa ngati mene mwina amangambira amboni. Ayi, sitikukamba so zimenezo pano. Koma tikukamba zokuti Yesu ndi wobadwa wa Mulungu. So icho chimene Ellen White akusimikiza ndi kuchiphunzitsa kuti anthu onse akaziwe, dziko lonse lapansi likaziwe. Ndipo anazika mu news ya Adventist Signs of the Times May 30. Ndiye zimene zinzofesa so ndi ma Adventist ambiri amakana kuti azinamizira kuti Yesu Khristu tikamati ndi wobadwa ndi wolengedwa. Iyo ndi boza limene amalisankha kuti alipitise pasogolo kuti akayipise mbiri ya uthenga wabwino ameneyo. So tikuona amene pa kalata 101 mu chaka cha 1896 page 7 akuti yani Yesu ndi nyenyezi imene imafunika tuke mwa Yakobo, ndipo mwa iye maiko onse amafunika adalisidwe. Monga ngati woyamba wobadwa wakumwamba, wobadwa yekhayo wa Atate anadzala chuma mu ulemerero. So tiona kuti no Yesu Khristu ndi first born woyamba kubadwa kumwamba, ndiye yekhayo wobadwa aso wa Atate. So Ellen White achita bwino mwachuchuchu mtima kuli miya chino chili bwino kuti ayi akulu Yesu ndotani ndi wobadwa. Ndi kudawa nazo mbiri lero anthu amene ati anali wa Trinity mene zokususana ndi zimene analemba kale. Tendipilizeni za Verges page 536 paragraph 1 ndimandisakasa kwa basi ndipo ndimadumpha ndikayiona. Akuti chani Yesu Khristu anafunisisa aonese ubale umene ukulika pakati pa iye ndi Atate. Akuti Atate iye ananena, ndiganiza kuti mwandimva ine ndipo ndidziwa kuti mwandimva ine nthawi zonse, koma chifukwa cha anthu amene ali apa ndachinena ine kuti akakhulupirira ino mwandituma ine. Apa ophunzira ake ndi anthu okumva amafunika apasidwe maumboni oveka bwino okhuzana ubale pakati pa Khristu ndi Mulungu, ndipo amafunika aonesedwe
kuti zimene amanena sizinali chinyengo. Akuluakulu maona amenepa. So ubale umene uli pakati pa Yesu Khristu ndi Atate si chinyengo iyayi, sizodana ngopakana kuti iwe takhale mwana, iwe takhala Mulungu, basi ngopakana maudindo. Ayi, akuchita nena mofika bwinono. Ubale umene amanena kuti ine ndi mwana Mulungu ndi weni, si chinyengo. Now nena amenepa Sons of the Times September 3 1894 paragraph akuti bwanji amenepa, Baibulo ndi mawu a Mulungu kwa ine. Amen. Ndipo ndili ndi umboni kuti mawu a Mulungu ndiona, ndipo Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, ali ndi umulungu, divine son of God, ndipo ine sindikusatira zinthu zabodza. Amen. So verse nena kuti palibenso chapter imene chiti palibenso akuti Bible kene mawu a Mulungu basi. China akuti chani? Akuti chani Mulungu ameneyo? Akuti ndipo mawu a Mulungu ndionanso. So Bible ni mawu a Mulungu, mawu a Mulungu ndiona, ndi akunena kuti Yesu Khristu ni mwana wa ndani kodi? Wa Mulungu. Ayino Mulungu. Abale mamene anthu abwino ndakuti sindikusatira zonyenga zabodza. Chaka chanji imene chichi 1894 ndikutchulira chakacho chifukwa pa nthawi imene anthu amanati analemba Desire Pages anasaluka Trinitarian. 1894 alemba ziti zimenezi. So ndithu akuluakulu musanyengeke yayi, sitikusatira zinthu zongolemba anthu ena ake yayi anthu odabwisa. Tikusatira ndithu chenichenicho Yesu Khristu mwana wa Mulungu. Amen. Ndiye tifuna tuone ngakhale zilitero abale azisogolera mpingo wa Seventh-day Adventists akuti chani. Angel Manuel Rodriguez, Biblical Research Institute, July 2006 aliwanja sogolera. Koma pamene tikugwirisa ntchito kuti kufotokoza za Yesu Khristu, tikungokamba za upadera wake kapena unique, ndiye yekhayo. Yohane 1:18 ikufotokoza ndipo zitakhaso kuti tipeze malemba awiri amene amafotokoza chinthu chimenechi chimosiyana. Ena amanena kuti origin yake imanena kuti mwana yekhayo, komanso ena amanena kuti originally ndi Mulungu yekha. So komano wina akafuna kulandira kuti mawu ndi Mulungu yekhayo wa Mulungu, ndiye kuti mawu mono Genesis atha kufotokozedwa ndithu kuti upadera wa Khristu monga Mulungu, kapena kuti Mulungu anagwiritsa ntchito kuti ativumbulutsire ife. Ngati tingalandire kuti yekhayo obadwa, ndiye kuti ikukamba za upadera wa iye amene avumbulutsa Atate, chimene chikutsimikiza. Ndiye mono Genesis akutifotokozanso kuti Yesu Khristu ngati monga yekhayo amene ali wapadera, njira imene ikubweresera chipulumutso. Ndipo ubale umene ulipo pakati pa Khristu ndi Atate ndi wapadera ndi njira yokhayo, komanso mwana yekhayo amene ali njira ya Mulungu yopulumutsa ife. Ndipo Mulungu anatipatsa ife mphatso imeneyi imene anatipatsa mwana yekhayo amene ali wapadera, mwana kuti atipulumutse ife. Pokamba za mudzi wa kavesedwe ka fundo imeneyi ndipo umene inagwiritsidwa ntchito, tithaonena kuti kafotokozedwe kabwino kwambiri ndiko kuti wapadera pamene iyeyo yekha. So akuluwa akukana kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu, akuyesesa kulowa ndi uku original kumuzi chani komano nkhani ina amutera akukana kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu, akukana. So ngati akukana, ife tikhulupirira yani? Mukhulupirira Biblical Research Institute kapena mukhulupirira zimene Mulungu ativumbulutsira kudzera mwa Ellen White ndi Bible mwake? Iyo ndi chisankho kwa ine kuti mupange, koma ife tikupitiriza kuwerenga ndi kukhulupirira zimene Ellen White akunena. Patents the Prophets page 34 paragraph 1 anena kuti chani? Ndipo mwana wa Mulungu anakamba zokhuza iye mwini. Akuti chani pamene papa? Akuti chani? Ndakufotokoza unena. Ndakupitiriza pamene pa kutifotokozera kunena kuti
Apamenepo tikaona mavesi akumene akutchulidwa nawepo ndi miyambwe ndi akunena kuti Mulungu anali nane poyamba njira yake asanalenge zake zakale, anandiyimika chikhalire chiyamikire, asanalenge dziko ndi thengo ngakhale chiyambi cha fumbi la dziko. 25 mapiri asanakhazikike zitunda zisanapangidwe ndinabada. Mwanjira ina akuti mwana wa Mulungu amene akuyankhula zimene zikupezeka pa Miyambo chapter 8 verse 22 kumasika musimu. So apapa akunena kuti zimene zikuyamba za ndani, za mwana wa Mulungu amene ali ndani, Yesu Khristu. So tikamawerenganso Spirit of Prophecy volume 4 page 416 paragraph yawo nawo tuno zoonadi zimene zavumbulutsidwa mu Bible zabisika ndithu mukukayika ndi mdima ndi anthu ophunzira. Iwo amene amanamizira nzeru zambirimbiri ndipo amaphunzitsa kuti malemba ali ndi kamvekesera kachinsinsi kobisika komanso kamvekesera kauzimu kamene kakabisika kamene mawu amene agwiritsidwa ntchito ndosaoneka. Ndiye ndimafuna ndikuoneseni wenepa mkulu amene Manuel Rodriguez amene zowakamba apapa iye tikamati kobada yekha tukamba za uniki za mimbiri chanichani, mkulu amene iyu tithamunena kuti chani ndi mphunzitsi waboza. Mkulu amene akutinamiza afuna titenge ife kupompho kumene kuli iye. So amenewa ati ndi maphunzitsi aboza. Zoonadi zimene zili clear anthu akuzitenga zimene zititembenuza ndikuzisintha una kuti no chichewa chimene chili clear sichikumvekanso. Ndakupitiriza kuti chani Spirit of Prophecy volume 4 page 416 paragraph anatuno anthu amenewa ndi aphunzitsi abodza. Ndipo akuti ndiwo amenewa Yesu ananena kuti no ine musimudziwa malemba kapena mphamvu ya Mulungu. Mawu chiyankhulo cha m'Bible chikufunika chizifotokozedwa monga mwakavekesedwe kake mene kalili, pokhapokha mafanizidwe kapena zifanizo zagwiritsidwa ntchito. Khristu watipasa ife lonjezano kuti no wina aliyense akafuna kudziwa cholinga chake kapena chifuniro chake azachidziwa chiphunzitsocho. Anthu adakhala anamatenga Bible imene ndimawerengera padakhale peba aphunzitsi abodza kuti akaphunzitse anthu ndi kuwasokoneza malenga awo. Ntchito idakachitika imene idakapangisa angelo akondwe ndipo idakabweretsa ndithu mu khola la Yesu Khristu mazikwi za iwo amene akuyenda mu chinyengo. So tionana no koti imene tikawerenga ndi Trinity, tionana Trinity ija imasokoneza nayo yonse. Atrinitarians kuti tikhulupirire Trinity likhala yona tikufunika titengene mawu ena m'Bible ndi aboza. Tikawerenga tisamakhulupirire. Tikaonade pali mwana tizichosapo mwana ndikapo anangotenga udindo wa mwana. Tikamawerenga tino Mulungu anatumiza mwana yekha wobadwa yekhayo tizina iye anatumiza mwana wapadera yekhayo. Akuluakulu izizi ndioti zikuonesa tino ndi chinyengo chachikulu chimene chikudza pa dziko lapansi. Ndiye tikawerenga mmene Spirit of Prophets page 686 akutiza ife nawo titi chani modern spiritualism. Ma spiritualism alero akukhazikika ndithu pa maziko ofanana, koma ndi kusisimusa kwa ufiti wakale ndi kupembedza ziwanda kumene Mulungu analetsa ndi kususana nako kale. Petro pokamba za chiopsezo chimene chimabwera ku mpingo anaonetsera kuti zimene zachitike masiku otsiriza. Nana kuti kuzabwera ndithu aneneri onyenga amene azapangisa Israeli alowe mu tchimo, ndipo zakhalanso aphunzitsi abodza amene azabweretsa ziphunzitso zonyenga, ma heresies, ngakhale ndi kukana Ambuye amene anagula iwo, ndipo ambiri asasata njira zimene zachiwonongeko. Ndipo apa mtume ameneyo analodzera ndi kuonesera ndithu zinthu za spiritualism. Aziphunzitsi amene wawa amapangisa zinthu zooneka za uzimu. Iwo amakana kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu. Pokhuza aphunzitsi amene wawa ophunzira Yohana ananena kuti no waboza ndi yani, koma amene amakana kuti Yesu ndi Khristu. Iye ndi wokana Khristu amene akana Atate ndi Mwana. Yese wokana Mwana yemweyo salibe Atate. Spiritualism imakana Khristu ndipo imakana Atate ndi Mwana, imene Bible imanati ndikuonekera kwa Antichrist. Mwanjirena apa pere aita kutiuza ife moveka bwino kuti no ma spiritualist teachers ndi amene amakana kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu. Taona kale ndi kuti no mwanjira ina munthu kukana kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu amene ndi spiritualism, amene ndi tino
akukhazikika pa ziphunzitso zakale za ufiti komanso kupembedza chani ziwanda zimene mulungu anatani analesa. Mwanjinena Trinity ndi chiphunzitso chimene mulungu anatani analesa. Kodi iniyo musankha kuti mukhale mukuphunzitsa za ziwanda ndi ufiti? Musankha zimenezo kapena musankha Bible? Tipitirizeni akuti chani menemu. SDA leaders akumalizisa. J.R. Hoffman, Seventh Adventist minister, analemba zimenezo Ministry magazine chaka cha 1982 kuti chani udindo wokuti mwana umangofotokozera za mene iye anapezekera mu nthawi, komano sukukana chani, sukukana iye mapezekera ya nthawi muyaya. Tikamakamba za malemba amene kuchipangano chakale amakamba za mwana, osewa amakamba za mene iye amabwerera pa tsiku lina basi. Mwanjanena kula amene Hoffman akufotokoza lako kuti kamakamba za mwana ndi udindo chabe amene ukukamba za ntchito imene akubwera za ntchito osati nthawi. Mukuona? So kula amene Hoffman mu 1982 alemba magazine 2 ya Seventh Adventist kususana ndi zonse zimene Ellen White akunena. Ndiye tikutha kuona pamenepa Ellen White kumakuti chani Spirit of Prophecy volume 1 page 19 paragraph 1. Angelo amene anali olungama ndi woona anasankha kuti akayanjanise mkulu amene anawukira ndi chifuniro cha angelo ake. Anaonesera kulungama kwa Mulungu kupereka ulemerero ndi ulemu waderadera pa Khristu, ndipo anayesesa kugwiritsa ntchito kulingalira kuti akamuuze Lucifer kuti asapereke ulemu wochepera panopa ngati imene apereka kale. Chifukwa Atate anapereka ulemu pa Yesu Khristu apaderadera, ndipo iwo ndi angelo amene anali okhulupirira ndi woona anaonesa neno Yesu Khristu ndiye mwana wa Mulungu wokhala pamenepo angelo kulibe ndipo angelo asanalengedwe. Mwanjanena angelo a Mulungu, angelo tikamangamba za uthenga wa angelo atatu, sitikamba za Trinity ya. Uthenga wa angelo atatu ukutifotokozera ife chimenechi. Chifukwa angelo kumwamba eni angelo eni ati ndi amene anayesesa kuti akamuuze Lucifer ndi angelo anzake akakuta tasiyana zimumpangazi mukamvere ndani Mulungu. Moyo anatani anamuukira Yesu Khristu. Pomukira Yesu Khristu mwanjanena anawukiranso ndani, anawukiranso Mulungu. So ichi nchomvetsa isondo lero anthu amene akuzitchata kaleka uthenga wa angelo atatu akulalika zimene zikuukiranso ndani Yesu Khristu kukhala mwana wa Mulungu. Tionene pa Practice Prophets page 36 auti yani mfumu ya dziko lonse kumene kuli kolengedwa inatana anthu onse akumiyamba kuti mpa iwo ikamvekese ndithu position yeniyeni imene Yesu Khristu amakhala nayo ndikuonesa kusiyana kumene kulipo pakati pa Yesu Khristu ndi zonse zolengedwa. Tionene pamenepa Practice Prophets page 36 auti yani mwana wa Mulungu amakhala ndithu pa mpando wa Atate wake, ndipo ulemerero wa iye amene ali ndi moyo mwa yekha unazungulira iwo onse. Okay, mwanjanena lekana pamenepa sikukamba za milungu itatu ya. Iyo ndi comment yanga ndayika pamenepo. So mwanjanena sikukamba za milungu itatu ya. Okay, koma ikukamba za Atate ndi mwana ndani wa Mulungu. Tipitirizeni ndakunena kuti no wazungulira mpando achifumu meneyo panali angelo oyera ambiri chigulu 10,000 zikwi ndakunena kuti no pamene pamenepo panali angelo amene analokezeka kwambiri, mwanga anali ngati otumika ndi otumikira amene amakondwa ndi kuwala kumene kumagwera kwa iwo kuchokera pamaso pa Mulungu. Ndipo pa iwo ndi osakhala mwamba mfumu inalengeza zokuti palibe wina koma Yesu Khristu yekha obadwa yekhayo amene angathe kulowa mu zochitika zonse za Mulungu, ndipo kwa iye yekha kwaperekera kuti akachite ndithu uphungu wake ndi chifuniro chake. Mwana wa Mulungu anachita chifuniro cha Mulungu pakulenga zonse zakumwamba, ndipo kwa iye monga kwa Mulungu ulemu ndi ulemerero wawo mafunika aperekedwe kwa iye. Khristu amafunikabe akaonese mphamvu yake ya Mulungu pakulenga dziko lapansi ndi okhalamo. Koma mu zonsezi samafunika sadakafuna kuzikweza yekha kapena kupanga chinthu chosiyana ndi mwana wa Mulungu, koma adakakweza ulemerero wa Atate ndi kuchita ntchito zake zachifundo ndi chikondi. So apa tikuona kuti Mulungu akubwera ndithu kufotokozera akuluakulu, Satana ndi abodza ndi akufotokozera ndithu kuti akuluakulu
Yesu Khristu ndi amene ali olungama yekha. Tikuona tina angelo ndi amene anamba zimenezi, koma Mulungu nayenso abwera straight kufotokoza nkhani yomweyo. Ndiye tikuona pamene pano mafuna tiwerenge manuscript volume 10 page 162 paragraph 5 wanena kuti chani: kodi tikakamiza tino Yesu Khristu apitirize kulandira ndithu zinthu zamanyazi kwa anthu ake, chifukwa kuti iwowo akulandira maphunziro abodza amene achokera kwa owukira woyambira kumwamba, mabwalo kumwamba, angelo a Mulungu, angelo amene anaposida ndi Lucifer ndi zimene iye amafunika za Mulungu. Adamu ndi Hava nawonso anaposisidwa ndi zimene iye Satana amanena za Mulungu, kuti no amaletsayo kuti akamve maphunziro apamwamba amene adakapangayo ngati anthu akhale milungu. Kodi palibe chiopsezo kuti no anthu lero osatha kuposisidwa? Chonde tiwerengani chapter choyamba cha Preaching the Prophets ndipo muone kuti zoonadi zimene zili m'buku limeneli sizinapasidwe ndi Ambuye kuti akateteze anthu zonyenga zimene zifuna ziyabwerere pano. Ndimafuna kukitana nanu kuti tiwerenge Preaching the Prophets. Tiwerenge chapter choyamba choyambirira tiona kuti tchimo lina linabwera bwanji. Nkhani yakulu ndiona kuti Lucifer anawukira Yesu Khristu, anamuwukira kuti iye si mwana wa Mulungu, anafuna kuti akhale pa mpando wa Mulungu, ndipo Mulungu anavomereza kuti ndi Yesu yekha amene angalowe ndithu mu mabwalo ake ndi kuchita ndi uphungu wake. So Preaching the Prophets kulembera ifeyo chimenecho. So ndimafuna kukitana nanu kuti takawerengani Preaching the Prophets, mukawerenga buku limene lili ndi kulifasirira kuti tchimo linabwera bwanji. Mukachita pamenepo ndi munumvesa choonadi. Chifukwa anthu lero akubwereza maboza a Satana kumakana kuti Yesu si mwana wa Mulungu. Ndi kumene apa patafuna ndikwezeni Mulungu mwana koma akukanabe umwana wake, akukana umulungu wake. Icho nchomvetsa chisoni, koma kwa inu kuli chisankho kusankha. Ndikukhulupirira kuti mauthenga amenewa akudalisani. Ngati zili tero tengani uthengawo mukagerese kwa anthu ena ndi kukayitana kuti aonere. Mulungu akudaliseni. Amen.